ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo. Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi katika jina la Yesu Kristo. Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign. Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign. Omwumva ni Apostle Ponsa Imana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi. Mnayemsikia ni mtume Leoponso Sabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi. Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe. Kabla ya kuanza tuna neno la kukiri kwa pamoja. Kwatura amagambo agize indirimbo nshya. Ni kutangaza maneno anayounda wimbo mpya. Ni wewe ukwiriye kwenda igitabo no kumena ibimenyetso bigifatanije. Ni wewe unayestahili kuchukua kitabu hiki na kuvunja mihuri yake. Kuko watambwe ugacungurira Imana abo miryango yose no mu ndimi zose. Kwa kuwa ulitolewa ukakomboa watu wa Mungu wa kila kabila, kila taifa, no moko yose no mahanga yose ubacunguje amaraso yawe. Na nchi zote na lugha zote ukiwakomboa kwa damu yako. Ukabahindurira Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi bazima mu isi. Ukawafanya kuwa makuhani na wafalme wa Mungu wetu katika ulimwengu. Uyu ni umunsi wa gatandatu. Leo ni Jumamosi, umunsi wo gukira kw'indwara. Ni siku wa kupona magonjwa. Awerere hose, mahali popote ulipo, wizere Imana, uamini Mungu. Uyu munsi turasenga mu buryo butandukanye. Siku tutaomba kwenye namna tofauti. Turagusengera dukoresheje amavuta. Tutakuombea kutumia mafuta. So awerere hose, mahali popote ulipo, ushobora kwiyegereza amavuta. Unaweza kuwa na mafuta kando yako. Cyo gusenga, muda wa maombi turaza kuyakoresha. Tutatumia mafuta. Ntacyo bitwaye, hakuna shida. Hari ufite olive oil, wale wako na mafuta ya oliva. Hari abandi bafite ubuto. Kuna wengine wenye na mafuta ya kawaida ya kupika chakula. Nushaka ufite na mamesa, hata kama uko na mawese. So nushaka ufite na gikotori, Vaseline. Hata kama wewe uko na ile ya kujipaka Vaseline. Amavuta yose na mafuta. Mafuta ni mafuta. Ayifite yose uyiyegereza. Wewe mafuta uko nayo hapo kwa nyumba, kana nayo karibu. Ikigenzi nuko yitwa mafuta. Cha maana iwe tu ni mafuta. Nashake abari yandi yo kwisiga. Hata iwe ile mafuta tu ya kujipaka. Wewe ikigenzi nayo ufite hafi ya. Wewe ni mafuta tu uko nayo karibu na wewe. Uyu turagusengera dukoresheje mafuta. Leo tutakuombea kwa kutumia mafuta hayo. So kuri bitekerezo bya bindi bakubwiye. Wewe toa fikra zako kwa yale waliokuambia. Ngo amavuta wabaya kuikuzimu. Eti mafuta sijui wameyatoa kuzimu. Nose ayo nawe ya kuikuzimu. Kwani hayo mafuta uko nayo kwa nyumba uliyatoa kuzimu? Ayo nayi wawe. Hayo ni mafuta yako. So wewe bisaba kwizera. Wewe kuwa na imani tu. Yakobo 5 ku murongo wa 14. Tukisoma Biblia Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari wa 14, aravuga ngo muri mwe hariho urwaye natumire abakuru b'itorero bamusabire bamusize amavuta mu izina ry'umwami. Biblia inasema hivi: mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Kandi isengesho ryo kwizera rizakiza umurwayi umwami amuhagurutse, kandi naba yarakoze ibyaha azaba abibabariwe. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Uyu munsi turagusengera tugusiza mafuta. Siku ya leo tutakuombea kwa kukupaka mafuta. Turakoresha ayo mafuta ufite. Tutatumia mafuta hayo uko nayo. Ayo mafuta ufite niyo turakoresha kugusengera. Hayo mafuta ndiyo tutatumia kwa kukuombea. So niyo mpamvu tudakubwiye ngo uyegereza mafuta. Ndio maana tumekwambia uweke karibu mafuta. Biblia iravuze ngo muri mwe hariho urwaye. Biblia inasema kati yenu kuna mgonjwa. Natumire abakuru b'itorero, na awaite wazee wa kanisa bamusabire bamusize amavuta, nao wamuombee na kumpaka mafuta. Bamusabire bamusize amavuta, nao wamuombee na kumpaka mafuta izina ry'umwami, kwa jina la Bwana. Turagusengera mu izina rya Yesu. Tutakuombea kwa jina la Yesu. Turagusiga amavuta na tunakupaka mafuta. Ayo mavuta yawe, hayo mafuta yako, iyo tumaze kuyavugira ijambo, tukisha nena neno kwa hayo mafuta, urefata uyasige aho ubabara. Utachukua mafuta hayo uyapake mahali unaumia. Niba ubabara ubuzima bwawe bwose, kama wewe unaumia maisha yako yote, urayasiga ku ruhanga, utayapaka kwa kichwa yako. Niturangiza tugusengere na tutakuombea. Biblia yavuze ngo, Biblia inasema hivi, kandi isengesho ryo kwizera rizakiza umurwayi umwami amuhagurutse.
na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule na Bwana atamuinua. Naba yarakoze ibyaha, Na hata kama amefanya dhambi azaba abibabariwe, atasamehewa. icyo nkubwira uyu munsi niki? Ninachokwambia siku ya leo ni hiki: isengesho ryo kwizera ndarifite. ombi la imani mimi ninalo. Isengesho rishobora kugukiza, Ombi lenye linaweza kukuponya kubwo kwizera ndarifite. kwa imani mimi ninalo. Nawe izera ibyo nakubwiye, Na wewe amini nilichokwambia, ubikore, ufanye. nakuwenga ijambo ry'ubuhanuzi Nilikwambia neno la nabii rigira imbaraga ari uko ukoze uko byategetswe. linakuwa na nguvu ukifanya vile uliambiwa. Niyo mpamvu uyu munsi wa none Ndio maana siku ya leo nakubwiye ngo yegereza amavuta. nimekwambia uweke karibu mafuta. Wamaze kuyafata? Umeshachukua mafuta? Amavuta wayafashe? Mafuta umechukua? Amavuta yariyo yose, Ni mafuta yoyote, ayakuri hafu ayufite, mafuta yenye yako karibu na wewe, wamaze kuyegereza? uko nayo hapo? Urabyizeye? Una imani? Uranyizeye kwanza? Unaniamini kwanza? Niba ubyizeye, Kama unaamini, akira ayo mavuta, chukua mafuta hayo. akira ayo mavuta, Chukua mafuta, ntacyo bitwaye. hakuna shida. Turagusengera tugusiza amavuta Tutakuombea kwa kukupaka mafuta mu izina rya kwa jina Yesu. la Yesu. Ndagiye kubanza gusengera ayo mavuta. Ninaenda kuombea mafuta hayo kwanza. Fata ayo mavuta mu biganza Shika byawe. mafuta hayo kwa mikono yako Niza imbaraga zawe na unisaidie nguvu zako mu izina rya kwa Yesu. jina la Yesu. Ndavuze ngo ayo mavuta yo mu biganza Ninasema byawe hayo mafuta yenye yako kwa viganja vyako ndayejeje muri aka kanya mu ninayatakasa izina muda huu kwa jina la ayo Yesu. mavuta ndayejeje, Hayo mafuta ninayatakasa ayo kwa jina la mavuta Yesu. ndayejeje Hayo mafuta mu ninayatakasa izina rya kwa Yesu. jina la Yesu. Yavuze ijambo ry'ubuhanuzi Nimenena neno la unabii. nayo gukora igikorwa cy'ubuhanuzi. Hayo mafuta anaenda kufanya kitendo cha kinabii. Amavuta akiza muri Ni aka kanya. mafuta ya kuponya muda Ayo huu. mavuta arakiza Hayo mafuta ni ya mu kuponya izina kwa rya jina Yesu. la Yesu. Ayo mavuta nyahizemo Hayo imbaraga mafuta zikiza, nimeweka nguvu za uponyaji. uyasize ku kibyimba kirakira, Ukipaka kwenye uvimbe utapona. uyashyizeho ubabara kurakira. Ukipaka mahali ulikuwa ukiumia Ayo utapona. mavuta arazana Hayo gukira mafuta analeta uponyaji mu izina, kwa jina la Yesu. mu izina Kwa jina la rya Yesu. mu izina Kwa jina la rya Yesu. Amen. Amen. Noneho Kwa hiyo amavuta yashyize ku ruhande, hayo mafuta yaweke kando ntabwo kwanza. turatangira kuyakoresha. Hatujaanza kutumia mafuta hayo. Fatanye nanjye isengesho Ambatana nami kwa ombi muri hili aka kanya mu izina kwenye rya muda Yesu. huu kwa jina la Yesu. Ndavuze ngo ibyaha byawe birahari, Ninasema dhambi zako zimesamehewa. ibyaha byawe birahariwe Dhambi zako zimesamehewa mu izina rya kwa Yesu. jina la Yesu. Ibyaha wakoze birahariwe, Dhambi ulizozifanya zimesamehewa. ibyaha byagutezaga indwara, Dhambi zilizokuwa zinakuletea buri mudayimoni wari magonjwa. uhagaze ku Kila byaha pepo aliyekuwa amesimama kwa ndamwirukanye dhambi mu izina rya Yesu. ninamfukuza kwa jina la Yesu. Nirukanye dayimoni uteza indwara, Nimefukuza pepo wanayeleta magonjwa. nirukanye dayimoni uteza ububabare, Ninafukuza pepo wanayeleta nirukanye maumivu. dayimoni w'ubumuga, Ninafukuza pepo wa dayimoni ulemavu. w'ubumuga soka mu Pepo izina wa rya ulemavu Yesu. ondoka kwa jina la Yesu. Dayimoni w'uburwayi soka Pepo mu wa, izina rya wa Yesu. magonjwa ondoka kwa jina la Dayimoni Yesu. w'uburwayi chenda Pepo wa ndakwirukanye. magonjwa nenda Wa ninakufukuza. mudayimoni we Wewe pepo ndakwirukanye mu izina rya ninakufukuza Yesu. kwa jina la Yesu. Ndagukuyeho, Ninakuondoa. ndakuvanyeho, Ninakutoa. dayimoni uteza uburwayi Pepo unayeleta magonjwa soka je, ondoka nenda. soka je, Ondoka nenda. soka Ondoka mu izina rya kwa Yesu. jina la Yesu. Dayimoni uteza ubuhumyi Pepo unayeleta upofu soka je, ondoka nenda. dayimoni uteza indwara zo mu Pepo mara unayeleta magonjwa ya mapafu soka, ondoka. dayimoni uteza aleriji Pepo unayeleta alaji soka, nenda. dayimoni uteza ibibembe Pepo unayeleta kansa soka, nenda. dayimoni uteza uburwayi Pepo bw'urukoba unayeleta ugonjwa wa soka je, ngozi nenda. ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Ninakufukuza kwa jina la Buri Yesu. mudayimoni wese uteza Wewe indwara, pepo unayeleta magonjwa, buri mudayimoni wese uteza kila ubumuga, pepo anayeleta buri ulemavu, mudayimoni wese kila urupfu, pepo wa mauti, ndamutegetse kuva ku buzima bwawe, ninamwamuru kuondoka kwa maisha yako. ndamwirukanye ku bero yawe. Ninakufukuza kwa maisha Wa yako. mudayimoni we Wewe pepo ndakwirukanye, ninakufukuza. chenda mu izina Nenda rya kwa Yesu. jina la Yesu. Imbaraga zose ubupfumu Nguvu n'uburozi zote za uchawi na uganga ndazinduye ubusa ku buzima ninazibadili bwawe, kuwa sifuri kwa maisha ndazinduye yako. ubusa ku buzima bwawe. Ninazibadili kuwa sifuri kwa Dayimoni maisha wa yako. sida Pepo wa ukimwi soka mu izina ondoka kwa rya jina la Yesu. Yesu. Soka, Ondoka. ndakwirukanye muri Ninakufukuza ayo maraso. ndani ya damu Dayimoni wa hiyo. diabete Wewe pepo wa Soka, sukari ndakwirukanye muri ayo ondoka, maraso. ninakufukuza kwa damu mu hiyo izina rya kwa Yesu. jina la Dayimoni Yesu. uteza ubumuga ubwo Wewe aribwo bwose, pepo unayeleta ulemavu, ubumuga bw'amaguru, ulemavu wa miguu, ubumuga bw'umugongo, ulemavu wa mgongo, soka, ondoka, ndakwirukanye ninakufukuza mu izina rya kwa Yesu. jina la Yesu. Ndabohoye ubuzima bwawe, Ninafungua maisha yako, ndabohoye ubuzima bwawe ninafungua maisha yako mu izina kwa rya Yesu. jina la Habeho Yesu. ubuzima, Kuwe na habeho uzima, ubuzima kuwe na muri uzima aka kanya muda huu mu izina kwa rya jina Yesu, la Yesu, mu izina kwa rya jina la Yesu, Yesu, mu izina kwa jina la rya Yesu, Yesu, mu izina rya kwa Yesu. jina la Yesu. Muri aka kanya Muda huu atura ijambo
kiri neno hili. vuga ngo muntu w'Imana, Sema mtu wa Mungu, muntu w'Imana, mtu wa Mungu, intumwa ya Kristo, mtumishi wa Yesu Kristo, ndagutumiye iwanjye, nimekualika kwangu, ngwino muri nzu yanjye, njoo kwa nyumba yangu, ngwino aho ndi, njoo mahali nipo, ndagutumiye, ninakualika uze unkize, uje uniponye, uze unkize, uje uniponye mu izina ryawe. kwa jina la Yesu. Umaze kwatura iryo jambo, Ulipokiri neno hilo, nanjye ndakubwiye ngo nami nimekwambia hivi, isi y'umwuka, kwenye ulimwengu wa aho uri kiroho, hose, mahali popote umujyi ulipo, wose urimo, mji wowote mahali icyaro ulipo, cyose urimo, kijiji mahali awerere ulipo, hose, mahali popote igihugu ulipo, cyose urimo, nchi yoyote mahali uko ulipo, umpaye ikaze mu nzu yawe, ulivyonipokea kwa nyumba yako, uko umpaye ikaze aho uri, ulivyonipokea mahali ulipo, nanjye ndaje mu nami izina nimekuja kwa jina la nanjye Yesu. ndaje Nami nimekuja mu mbaraga z'umwuka ndani ya wera, nguvu za Roho Mtakatifu, mu izina rya kwa Yesu, jina la Yesu, mu izina rya kwa Yesu. jina la Yesu. Akira ayo mavuta, Pokea mafuta hayo, akira ayo mavuta, shika mafuta urimo hayo. urakorana nanjye muri aka kanya, Ninakwambia unatumika na mimi muda huu. fata kuri ayo mavuta, Shika mafuta, chukua yasuka mafuta ku kiasi, kiganza cyawe, weka kwenye kiganja chako mafuta hayo, so yasige hahandi ubabara, paka mahali unaumia. ni ubabara ubuzima bwawe, Kama unaumia unaumia mwili wote, yasige ku ruhanga, paka kwa kichwa chako, yasige ku gikiriza, paka kwa chest ya kwako, mu izina rya Yesu, kwa jina la Yesu. n'uburwayi mapyiko, Kama wewe uko na magonjwa ya mafigo, siga kunda yawe, paka kwa tumbo yako. ufite ikibazo cyo mu nda, Kama wewe uko na shida ya tumbo, yasige kunda hose, paka mafuta yako kwa tumbo yako ikibazo yote. cy'amaguru, Kama uko na shida ya miguu, yasige ku maguru paka mafuta hayo kwa miguu niba ari yote. umubiri wose, Kama unaumia mwili siga yote, amavuta, paka mafuta, siga amavuta ubabara, jipake mafuta mahali siga popote amavuta unaumia, ubabara, jipake mafuta niba mahali ari ku popote maso unaumia. yasigeho, Kama ni macho, paka mafuta niba kwa ari macho yako. umutwe, Kama ni kichwa, siga umutwe wose, paka kichwa chote shira mafuta, amavuta ku paka mubiri hayo wawe, mafuta kwa mwili wako, shira ayo mavuta ku mubiri wawe, paka hayo mafuta kwa mwili aka wako. kanya Muda huu kora icyo gikorwa, fanya kazi kora hiyo, icyo gikorwa, fanya kazi hiyo, kora icyo gikorwa cyo fanya kazi gusiga hiyo ya amavuta, kupaka mafuta. yasiga Paka amavuta, mafuta, yasige, paka yashire mafuta, aho ubabara, paka mahali muri aka unaumia. kanya Muda huu mu izina rya kwa Yesu, jina la Yesu, mu izina rya kwa jina la Yesu, Yesu. wahejeje muri Umeshamaliza? aka kanya, Muda huu ndavuze ngo mu izina rya ninasema Yesu, kwa jina la Yesu, ndavuze ngo mu izina rya ninasema Yesu, kwa jina la Yesu, gusengeye, nimekuombea, gusengeye, ninakuombea, gusiza amavuta, nimekupaka ubaye mafuta, muzima, umekuwa mzima, ubaye muzima, umekuwa mzima, ubabare burarangiye, maumivu iyo yamekwisha, ndwara irarangiye, hiyo magonjwa iyo imeisha, diabete irarangiye, hiyo sukari iyo kanseri imeisha, irarangiye, hiyo ukoma iyo imeisha, HIV irarangiye, hiyo ukimwi ubwo bubabare imeisha, burarangiye, hiyo maumivu ubwo imeisha, bumuga bw'urukoba hiyo burarangiye, ulemavu wa Mwizina rya ngozi Yesu. umeisha kwa jina la Yesu, mwizina kwa rya Yesu, jina la Yesu. ndagukijije muri aka Nimekuponya muda huu, ndagukije muri aka kanya, nimekuponya muda mu huu, mbaraga z'igikorwa ndani ya cy'amavuta, nguvu za kazi ya mafuta, mwizina rya kwa Yesu, jina la Yesu. ndagukijije, Nimekuponya, ubaye muzima, umekuwa mzima, ubaye muzima, umekuwa mzima. ndagusengesha no kwizera, Nimekuombea ombi la imani, nkoresheje amavuta, nimetumia mafuta, ubaye muzima, umekuwa mzima, ubaye muzima, umekuwa mzima, umugongo wabaye muzima, mgongo imekuwa amagufa mzima, yabaye mazima, mifupa imekuwa ingingo zose mzima, zibaye nzima, viungo vyote vyako vimekuwa urakize, mzima, umepona mwizina kwa rya jina la Yesu. Amen. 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 Kora icyo utashobora gukora, Fanya kile ulikuwa huwezi kora icyo kufanya, utashobora gukora, fanya kile ulikuwa huwezi haguruka kufanya. utembere, Simama utembee, gerageza ingingo zawe, jaribu viungo vya Yes. mwili wako. shimira Yesu ko agukijije, Shukuru Yesu kwa kuwa haguruka kuri icyo amekuponya. gisasiro, Simama kwenye kitanda hicho, urakize, umepona, ubaye muzima, umekuwa mzima, ubaye muzima, umekuwa mzima. ubabare bwa buri mu gikiriza Maumivu yenye cyakuvuyeho, yalikuwa kwa kifua chako izo yameisha, ndwara zivuyeho, hayo magonjwa ubaye yameisha, muzima, umepona urakize, kwa jina la Yesu. izina rya Yesu. Umepona. Nyumviriza rero, Nisikie ubaye vizuri, muzima, umekuwa mzima. ikindi gihe Siku uzaje nyingine kwa muganga, uende hospitali ufata amaraso, wapime. ufite indwara yo mu maraso, Wewe kama kuna magonjwa ya damu upime, uende wakupime, bakore ibizamini bya kanseri, wafanye test za kansa, uzasanga wafanye ubaye muzima. vipimo vya kansa, Uzasanga ubaye utapata muzima. ukiwa mzima. Nyumva neza, Nisikie vizuri, uzajye ohereza audio yawe, uwe ukituma ujumbe wako, ushinge intahe, utoe testimony, utubwire uko byabaye, utuambie kulienda utubwire ngo aje, wa musi wakoresheje amavuta, utuambie ile siku tulitumia mafuta narakize, nilipona, nari ndwaye iki n'iki, nilikuwa mgonjwa wa hii na hii, ushingira Yesu na Kristo intahe, umtolee Yesu Kristo ushuhuda. tuma intahe yawe, Tuma ushuhuda wako, ndazi ko Yesu na agukije, ninajua Yesu amekuponya, ndazi ko ubaye muzima, ninajua umekuwa mzima. Imana ishimwe, Mungu apewe sifa, urakize, umepona. Yesu aragukije, Yesu amekuponya. data ndagushima, Baba, uyu nimekushukuru muntu abaye muzima, kwa kuwa mtu huu amekuwa mzima, izina rya kwa Yesu. jina la Yesu. Amen. Shalom. Amen. Shalom. Karibu ejo Karibu, makoraniro, tunakukaribisha kesho kwa kusanyiko. Imana iguha umugisha. Mungu akubariki. Ejo dimanche Kesho Sunday tuzaba duserebura Noel. tuta celebrate Christmas. Karibu.
Karibu sana. Turakwakira mu makoraniro. Tunakukaribisha kwenye Mu kusanyiko. izina rya Kwa Yesu. jina la Yesu. Imana iguhezagire. Mungu akubariki. Usangize abandi ubutumwa bwiza. Ushare na wengine habari hii njema. Uzakoze igikorwa Utakuwa cyiza. umefanya kazi nzuri. Shalom. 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 Noheli nziza. Merry Christmas na mwaka mpya mzuri. Ibuka nimero ya telefone. Kumbuka ile namba ya simu Gutanya 254 plus 254 743 743 942 942 757. 757. Fata nanjye gusengera isengesho. Omba pamoja nami. Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma y'imisi yose nyiriho, nanjye nzamunzu iteka ryose. Amen. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Iteka gumugisha kurinde. Bwana akubariki na kukulinda. Iteka kumurikishiza amaso akugire neza. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu. Amen. Shalom. Shalom.